Зарӕг ӕмӕ фӕндырдзагъд цы хӕдзарӕй хъуысынц, уыцы хӕдзар уӕлдай амондджын у, царды бӕлас уым фидар ӕмӕ аив уидӕгтыл лӕууы, рӕсугъд дидинӕг калы. Ирыстоны курдиатджын бинонтӕ бирӕ ис. Ахӕм бинонтыл нымад сты нӕ равдысты уазджытӕ дӕр Дзускуаты Абайты Зӕлинӕ ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕ Таймураз ӕмӕ Белла. Мах Дзускуаты мыггагӕн сӕ кӕстӕртӕ стӕм. Нӕ мыггаджы фарнӕн цырагъдар нӕ уӕм. Нӕ дада Дзантемыр сгуыхт лӕг уыди, уӕлахизыл тохы афицер сси. Ирон фарнӕй хайджын, ӕнгом бинонтӕ, ирон зард, ирон цард, нӕ туг ӕмӕ стӕг! Зындгонд музыкант ӕмӕ ахуыргӕнӕг Генрих Нейгаус афтӕ загъта, хорз ныййарджытӕ хорз ахуыргӕнджытӕй вазыгджындӕр сты. Ӕцӕгӕйдӕр, стыр арфӕйаг ныхӕстӕ аккаг сты ахӕм ныййарджытӕ, сӕ цотӕн чи бауарзын кӕны мадӕлон ӕвзаг, нӕ фӕрныг ӕгъдӕуттӕ, аивад. Нӕ уазджытӕ, Дзускуаты Таймураз ӕмӕ Белӕ кӕд нырма ӕрыгон сты, уӕддӕр уӕндон къахдзӕфтӕ кӕнынц аивады бӕрзӕндтӕм. Абон сты нӕ студийы уазджытӕ ӕмӕ уал мӕ ныхас курдиатджын, ӕрыгон музыкант ӕмӕ зарӕггӕнӕг Дзускуаты Таймуразимӕ. Таймураз, ӕз ныййарджыты кой хуымӕтӕджы не скодтон. Дӕу дӕ хоимӕ сразӕнгард кодтой уыдон. Хӕрзгыццылӕй нӕ скъоламӕ дӕр нӕма цыдыстут, афтӕмӕй. Бузныг, Альбинӕ. Фӕццӕмӕ мӕнӕн мӕ ныййарджытӕ фӕццӕн, фӕлӕ мӕ ныййарджытӕ куы нӕ уыдаиккой, уӕд мӕ къухы ӕрцыдӕриддӕр ис аивады мидӕг, спорты мидӕг. Уыдонӕй иуылдӕр иунӕг хабар дӕр мӕ къухы нӕ уыдаид. Мӕ тыххӕй мӕ фӕнды мӕ зӕгъын бузныг мӕ ныййарджытӕн, Дзускуат Хъантемырмӕ, Абайты Зӕлинӕ. Ды хӕрзгыццылӕй райдыдтай цӕгъдын алыхуызон уадынгӕрзтӕй? Уадындзӕй, фӕндырӕй, доулӕй, кӕд дзы исты рох кӕнын мыййаг? Дала фӕндыр. Дала фӕндырӕй. Ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ арӕх архайдтай алыхуызон концертты, фестивальты, нӕ? Фыццагдӕр уӕд цавӕр инструментимӕ рахызтӕ сценӕмӕ? Фыццаг царды мидӕг ма бузныг мӕн фӕнды зӕгъын Агънаты Земӕн. Уыцы адӕймаджы фӕрцы мӕ къухтӕм райстон далафӕндыр. Мӕ фыццаг инструмент уыди далафӕндыр. Агънаты Зема Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, нӕ? Уый дӕ ахуыргӕнӕг уыд, нӕ? О, мӕ мадимӕ иумӕ кусынц, ансамбль уадынц. Ӕмӕ Фондз азы мыл цыди, мӕйон байдыдтам цӕгъдын мӕ хоимӕ. Мамӕимӕ та иумӕ кусынц. Что нӕ бакодта нӕ мад аивӕдты лицеймӕ. Уым байдыдтон ахуыр кӕнын флейтӕйыл, уадындзыл. Стод аивӕдты лицейы куы фӕдӕн, уӕд уый фӕстӕ бацыдтӕн Гергиевы номыл училищемӕ. Аивӕдты, аивӕдты колледжмӕ. Колледжмӕ. Уырдӕм бацыдыстӕм. Таймураз, бахатыр кӕн. Ныртӕккӕ Агънаты Земӕйы ансамблы кӕм архайут, уыцы ӕрмӕгӕй нӕм ис нӕ архивы, ӕмӕ дзы иу гыццыл скъуыддзагмӕ бакӕсӕм. Стӕй нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Бакӕсӕм. Ныртӕккӕ ирон адӕмӕй бирӕтӕ цӕрынц зӕххы къорийы алы рӕтты, ӕмӕ интернеты ирон зарӕг куы фехъусынц, кӕнӕ Ирыстонимӕ баст чи у, ахӕм ӕрмӕг куы фенынц, уӕд сӕ цинӕн кӕрон нал вӕййы. Таймураз, ды арӕх интернеты ахӕм ӕрмӕг рахӕссыс адӕмы размӕ, нӕ? Уӕлдайдӕр хӕхбӕсты ист ӕрмӕг, нӕ? Куырттатгомы. Куырттатгомы. Комбӕсты. Хиойы тыххӕй ма нын лӕмбынӕгдӕр радзур, кӕм фӕисыс уыцы ӕрмӕг? Куырттатгомы хӕхтӕм ссӕуынмӕ Том, Теордӕм куы фӕцӕуыс машинӕйыл, уӕд заргӕ, нӕ? Машинӕйыл дӕр о, стӕй уӕлӕмӕ хӕхтӕм ссӕуын мӕ мӕхицӕн ам видеойы скъуыддзӕгтӕ сисын. Мӕ сӕ фӕстӕ интернетмӕ равӕрынмӕ мӕм ды куыд загътай, бирӕ адӕмтӕ ис фӕсарӕнты. Оцы адӕмӕн уӕлдай ӕхсызгон вӕййы ӕмӕ мӕм тынг зӕрдиаг ныхӕстӕ фӕфыссынц. Арӕхдӕр ма нӕм ӕрвит ахӕм зарджытӕ, зӕгъгӕ, ахӕм скъуыддзӕгтӕ ма лӕгӕн хсызгон вӕййы. Ирыстоны тӕхгӕнӕргӕ бӕрзонд дзуар, кӕд ма хӕрзгӕнӕг хӕхты цотӕн дӕ, нӕ удтӕ нын кӕрӕдзимӕ ӕнгом дар, нӕ цауды кӕйттӕ ма хъуысӕдӕттӕ. Цӕстмӕхъус сау лӕг, Иры стыр ныхасы былалгъ дзырдтӕй куы амайа гӕнах, йӕ ныхмӕ-иу рӕстдзинады фарн сыстӕд, ӕнӕдонӕй йӕ доны былӕй здах. Уӕййаг чи у, ном чи кӕны ӕлхӕнгӕ, йӕ дзыллӕты кад чи фтауы цӕсты, йӕхи адӕммӕ чи кӕсы ӕлгъгӕнгӕ, йӕ Уастырджи ӕргӕрахӕй ласды. Ӕвзӕровгӕ намысы мӕсыгыл бӕхбадт кӕнынмӕ чи хъавы ӕдзух, дӕ фӕндӕй йыл-иу сисӕд Ир йӕ къух, ӕнӕбафснайдӕй баззайӕд йӕ къуту. Мӕймӕ булкъау кӕмӕн у йе сконд афтӕ, йӕ агъуыд сырх, йӕ гуырдзон хъапп та урс, уӕддӕр ма ӕндӕртыл чи фӕмысыдаутӕ, йӕ Уастырджи, дӕ фыдӕхыл ныххуырс. Табу дӕхицӕн, хатын дӕм мӕ зоныгыл, ме ртӕ гуылдын уыд хайыр, мӕ куывтытӕ мын айсдзынӕ уый зонын. Ӕмвынг уыдысты дауджытимӕ Ир! Йай, байрагӕй бӕхгӕнӕг, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг Уастырджи. О, табу дын табу, Йай, нӕ гыццыл Ирыстон дӕ фӕдзӕхст де уазӕг. Таймураз, мӕнӕ уыцы бӕх дӕхи бӕх у, нӕ? О. Уый дӕ фыды лӕвар у уыцы бӕх? Ой, мӕ фыды фыдмӕ уыдис бӕх, ӕмӕ ой йӕ фӕстаг байраг уымӕ сидзӕргондӕй аззади ме мӕхӕдӕг схъомыл кодтон. Бандӕр мӕхи йеддӕмӕ никӕй уадзы. Мӕ хӕрзаг ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсы, нӕ Дзӕуджыхъӕуӕй кӕд ӕрцӕудзӕн. Хӕдзар нывӕй рӕстӕгӕй, фӕлӕ йӕхи къорды нимӕ мӕ куы мӕ бахъӕуы, уӕд ӕрцахсын мӕ дзы мӕ куыстытӕ бакӕнын, сисын дзы, цы мӕ хъӕуы, уый, зарӕг мӕ хъӕуы, афтӕтӕ. Мӕ хуым дзы бакӕнын, Мӕ хабӕрттӕ дзы бакӕн мӕ та фӕстӕмӕ суадзын. Таймураз, ды цалдӕр аз размӕ архайдтай нӕ национ телеуынынады конкурс Азармайы. Интернеты федтон ахӕмӕй ахӕм конкурс уыдзӕни, зӕгъгӕ, фыццаг телевизор федтон. Мӕ стод интернеты дӕр федтон мӕ зӕгъын, алы цы нӕ вӕййы. Мӕхи уды дзӕбӕхӕн ир адӕймаг уарзы зарын, уарзы сценӕ. Ӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ хъуыды дӕр ницӕуыл кодтон, равзардзысты мӕ, нӕ мӕ равзардзысты. Ӕмӕ азардтӕн ӕй. Ӕмӕ мӕм и фӕстӕ къуыри рацыди, къуыримӕ рдӕг рацыди ӕмӕ мӕм дзурынц, афтӕмӕй афтӕ ардыгӕй стӕм. Аивадуарзджыты зӕрдӕтыл ӕрлӕууын кӕнӕм Хеосы ӕрмӕгӕй скъуыддзаг ды кӕм зарыс? Мамам хударф комӕй, уарди буз дидинӕг мидбылтыл афтӕ фӕлмӕн. Уарзон чызджы бакаст, уымӕн мин Аизӕр иунӕгӕй, фӕлӕ куы нӕ зыныс ды. Радым-ма рог дымгӕ, бахуд уӕларвӕй мӕй, азар мын зарӕг фӕндыр. Hey! Тынг рӕсугъд зарӕг. Рӕстӕги адӕмы зӕрде тынг айста, фӕлӕ уымӕй фыццагдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын оцы проектӕн ӕмӕ чи йӕ сарӕзта, уыдонӕн мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Уый тыххӕй мӕ оцы проекты фӕрцы мӕ ӕвӕццӕн мӕ чи мӕм кӕсы ӕртӕккӕйы бон, уыдоны фылдӕрдӕгмӕ оцы проекты фӕрцы базыдтой. Уыцы ӕркасты тыхджындӕр ӕмӕ курдиатджындӕр архайджытӕй иу уыд ӕрыгон курдиатджын зарӕггӕнӕг Айларты Элинӕ. Нӕ? Ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ Элинӕйы стут хӕлӕрттӕ, бакуыстат иу зарӕгыл, адӕмон зарӕгыл. Ӕртӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр байхъусдзыстӕм, балӕвар нын ӕй кӕндзыстут, нӕ? Элинӕ у тынг курдиатджын, зӕрдиаг, тынг дзӕбӕх адӕймаг, хорз цӕрӕм тынг йемӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй йӕ царды къӕпхӕнтӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр куыд кӕной ӕмӕ афтӕ. Йӕ амондӕй разӕй кӕм тула Хуыцауӕн арфӕ ракӕнӕд. Ӕмӕ мах зӕрдӕ дӕр зӕгъы стыр уӕлахизтӕ. Ӕртӕ хъусӕм уӕ зарӕгмӕ. Табуафси. Ӕскӕсӕг фестдзынӕн, Терчы малы хъаздзынӕн, уӕдта ма мын цы кӕндзынӕ, Ӕзӕнгуыр фестдзынӕн, Теркӕй дӕ сласдзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Ӕзӕнгуыр фестдзынӕн, Теркӕй дӕ сласдзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Ӕз бӕлон фестдзынӕн, арвы цъӕхмӕ фӕтӕхдзынӕн, уӕдта ма мын цы кӕндзынӕ? Ӕз цӕргӕс фестдзынӕн, арвӕй уӕлдӕр стӕхдзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Ӕз цӕргӕс фестдзынӕн, арвӕй уӕлдӕр стӕхдзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Ӕз бӕлас фестдзынӕн, хъӕды хсӕнмӕ фӕцӕудзынӕн, уӕд та ма мын цы кӕндзынӕ? Ӕндон фӕрӕт фестдзынӕн, хъӕдбындзарӕй ныццӕгъддзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Ӕндон фӕрӕт фестдзынӕн, хъӕдбындзарӕй ныццӕгъддзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Мӕхи рынчын скӕндзынӕн, мӕлӕт къахыл ныллӕудзынӕн, уӕд та ма мын цы кӕндзынӕ? Дохтыр мӕхи скӕндзынӕн, дӕ низ дӕуӕн фӕсурдзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Дохтыр мӕхи скӕндзынӕн, дӕ низ дӕуӕн фӕсурдзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Чызгай миййаг куы амӕлид, уӕд сау лӕппу цы бакӕнид? Хӕрзадӕн дӕр куы равзарид. Ӕз зӕлдагӕй уӕд азилин, Мӕ уарзоны уым батухин, Мӕрдтӕм йемӕ фӕраст уаин. Эй! Ӕз зӕлдагӕй уӕд азилин, Мӕ уарзоны уым батухин, Мӕрдтӕм йемӕ фӕраст уаин. Ды дӕ мӕ цардӕмбал ӕмӕ нӕ уарзты зар нӕ кӕмттыл хъуысдзӕни. Ды дӕ мӕ цардӕмбал ӕмӕ нӕ уарзты зар нӕ кӕмттыл хъуысдзӕни. Цалдӕр инструментыл цӕгъдыс, Таймураз, нӕ? Уӕдӕ кафынмӕ дӕр тынг сӕрӕн дӕ, уымӕн ис бирӕ ӕвдисӕнтӕ, ӕз ӕй мӕхӕдӕг дӕр федтон. Дӕ цӕрдӕг кафт. Ныртӕккӕ взарыс зарын. Хер зӕгъӕм, хёсы дӕсныйӕдтӕй дӕр ӕвзарын хъӕуы иу. Уӕд дзы кӕцы равзарис? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕтӕккелдӕр зӕгъиккой зарын. Фӕлӕ ӕппӕт-иу дзы куы взарон ӕмӕ мӕнӕ зӕгъгӕ зонын ёсы архайды мидӕг мӕнӕ дӕн тынг тыхджын, уӕд равзарин фӕндырӕй цӕгъдын. Фӕндырыл цӕгъдын дӕр афтӕ мӕхӕдӕг архайын мӕ ӕвӕццӕн бирӕтӕм афтӕ фӕкӕсы мӕ мӕ мад фӕцис аивӕдты колледж фӕндырӕй, фӕндырыл цӕгъдын. Мӕ бирӕ адӕм афтӕ фӕкӕсы мӕ мӕ мад сахуыр кодта, фӕлӕ уый дӕр мӕхӕдӕг сахуыр дӕн фӕндырыл цӕгъдын рӕстӕг. Ну, дарддӕр та уже цыдӕр ирон мелодитӕ. Фӕндырӕй дӕ бон у фылдӕр зӕгъын, нӕ? Афтӕ ӕмбарын дӕ дӕ ныхас. Уды арт фӕццӕгӕн еуылты ӕнцондӕр у суадзын. Афтӕ зӕгъдзыстӕм. Ерӕз зонын, Таймураз, ды тынг арӕх архайдтай мӕнӕ студенческий весна, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц, нӕ? Нӕ уӕлдӕр скъолаты ис ахӕм ӕркаст, алы аз дӕр вӕййы ӕппӕт университетты дӕр. Ӕмӕ дзы мӕнӕ ацы грамотӕтӕ уымӕн сты вдисӕн, нӕ? Фыццаг бынӕттӕ дзы рцахсыс. Хер иу ахӕм номер дӕр дын хъуыды кӕнын, ӕмӕ цагътай ӕхсӕз уыдысты инструменты? Цагътон уадындзыл, дала фӕндырыл, фӕндырыл, гуымсӕг доулийыл ӕмӕ ма дзы фӕстагмӕ кафгӕ дӕр акодтон. Фондз архайд. Херой уыди иу музыкалон номер. Хӕсы дипломтӕ, кады гӕххӕттӕ. Дӕ зӕрдыл цы кӕцы конкурс дарыс, кӕцы фестиваль? Ӕвӕццӕгӕн ма се ппӕты фылдӕр лӕудтӕн Уӕрӕсемӕ. Уӕрӕсемӕ ацӕуынмӕ. Ӕмӕ дзы дыууӕ хатты райстон фыццаг бынат. Фыццаг Уфайы, стод иннӕ аз та аздзыстӕм Ростовмӕ. Ӕмӕ ам дӕр бацахстон фыццаг бынат. Мӕ мама мӕнӕ Заргӕ кодтай? Нӕ. Кодтон цӕгъдгӕ, музыкалон номер. О, уым дӕр ахӕм музыкалон вӕрд номеримӕ ацыдтӕн цалдӕр инструментыл цӕгъдгӕ. Емӕ хорз дисӕй баззадысты адӕм. Ахуырады ма мӕ фӕнды тынг стыр бузныг зӕгъын нӕ мӕ сӕргълӕуджытӕн, уый Виктор Хамицович Тимираевӕн, Кабалоев Таймуразӕн, Хъалыгаты Таймураз Эльбрусович. Махӕй зонӕм, уыдон тынг ӕнувыд сты фӕсивӕдыл, тынг архайынц, цӕмӕй фӕсивӕд афтӕ сӕ курдиат ӕвдисой ӕмӕ сӕ адӕм зоной. Ӕмӕ сын стыр бузныг нӕ равдысты зӕгъӕм. Таймураз, ӕз ӕй зонын, ныртӕккӕ фӕлварыс музыкӕ фыссын, нӕ? Ӕмӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй ӕрӕджы рацыд ног зарӕг. Хеумӕн музыкӕ дӕхӕдӕг ныффыстай. Ныхӕстӕ? Ныхӕстӕ Ныхӕстӕ та ныффыста тынг-тынг дзӕбӕх адӕймаг, тынг курдиатджын Бестауты Алана поэт. Абон нын ис ахӕм фадат, цӕмӕй нӕ аивад уарзджытӕ дӕр уыцы зарӕг фехъусой. Емӕ дӕ хорзӕхӕй хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Уардитӕ дидинӕг ракалдта. Суадоны мидбылты бахудти, иу чызг мӕ сон зӕрдӕ акъахта, уарзтӕй мӕ риуы арф басыгъди, уарзтӕй мӕ риуы арф басыгъди. Доны былӕй изӕр сусӕгӕй мӕйы рухс ирдӕй куы ӕрттива, къухдарӕн уымӕн ӕз аивӕй йе нгуылдзыл уарзгӕйӕ кӕндзынӕн, йе нгуылдзыл уарзгӕйӕ кӕндзынӕн. Ма мӕм хӕрам кӕнут суадӕттӕ, уарзтыл кӕй кӕнын мӕ зарджытӕ. Ма мӕм хӕлӕг кӕнут лӕппутӕ, ацы чызг ӕрмӕстдӕр мӕн равзӕрста. Ма мӕм хӕрам кӕнут суадӕттӕ, уарзтыл кӕй кӕнын мӕ зарджытӕ. Ма мӕм хӕлӕг кӕнут лӕппутӕ, ацы чызг ӕрмӕстдӕр мӕн равзӕрста. Доны былӕй изӕр сусӕгӕй стъалытӕ ирдӕй куы ферттывтой, къухдарӕн уымӕн ӕз аивӕй йе нгуылдзыл уарзгӕйӕ бакодтон, йе нгуылдзыл уарзгӕйӕ бакодтон. Чызг мӕм ӕрбакасти худгӕйӕ, атыхст мӕ хъуырыл йӕ хъарм къухтӕй, амонд нӕ вӕййы нӕ кургӕйӕ, равзӕры хуры фӕлмӕн тынтӕй, равзӕры хуры фӕлмӕн тынтӕй. Ма мӕм хӕрам кӕнут суадӕттӕ, уарзтыл кӕй кӕнын мӕ зарджытӕ, ма мӕм хӕлӕг кӕнут лӕппутӕ, ацы чызг ӕрмӕстдӕр мӕн равзӕрста. Уардитӕ дидинӕг ракалдта, суадонӕн мидбылты бахудти, иу чызг мӕ сон зӕрдӕ акъахта, уарзтӕй мӕ риуы арф басыгъди, уарзтӕй мӕ риуы арф басыгъди, уарзтӕй мӕ риуы арф басыгъди. Скрипкӕ ӕрхӕндӕджы зӕлтӕуарӕг. Скрипкӕ у музыкалон инструменттӕн сӕ рагондӕртӕй иу. Ирон адӕммӕ дӕр хъисын фӕндыр уыд тынг бӕрзонд ӕвӕрд. Фӕлӕ ацы инструментыл цӕгъдын алкӕй бон нӕу. Хъуамӕ дӕм уа стыр курдиат, уырыссагау та абсолютный слух. Дзускуаты Беллӕ йӕхицӕн скрипкӕйы ӕрдынӕй, зӕгъӕн ис, фӕндаг айгӕрста аивадмӕ. Беллӕ, дӕ сабийы бонтӕй ды бауарзтай ацы инструмент. Цал азы дыл цыд? Фыццаг хатт скрипкӕ дӕ къухтӕм куы райстай? Фыццаг хатт куы райстон, уӕд мыл цыди авд азы. Авд азы. Байдтон дала фӕндырӕй цӕгъдын, цыппар азы мыл цыди. Мӕ мад мӕ базонгӕ кодта аивадимӕ, бауарзын та мын ӕй кодта Агънаты Земы. Йемӕ мӕ бакодта Гӕздӕнты Булаты оркестрмӕ. Ӕмӕ мӕ афтӕ ӕрлӕууын кодта, ӕмӕ, дам, акӕс. Ома бирӕ инструменттӕ нӕ бирӕ инструменттӕ ӕмӕ, дам, дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр цы у. Ерӕй афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, цӕмӕ ими нӕ хъисын фӕндыр, фӕлӕ афтӕ акастӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ ныххауди. Йӕ зӕлтӕ нӕ? Мӕ бон дӕр ӕй нӕу зӕгъын, цӕмӕн. Абсолютный слух там куы нӕ уа, уӕддӕр ис сахуыргӕнӕн. Уӕддӕр дӕ бон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы дӕ бафӕнда, уӕд алцыдӕр дӕ къухтӕй. Ахуыргӕнӕг дӕр ма нӕ? Цавӕр ахуыргӕнӕг? Уӕдӕ бауарзын нӕ хъуамӕ кӕна. Тердауын дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг чи уыди? Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Ленкина Марина Валерьевна. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу дын бауарзын кодта инструмент. Ӕмӕ ахӕм ахуырдзаутӕ дзы уыди, ӕмӕ загъта, нал ацӕудзынӕн ӕз скрипкӕйыл ахуыр кӕнынмӕ. Де мбӕлттӕ? Мӕхицӕн дӕр уыди. Ахӕм рӕстӕг дӕр уыди? Вӕййы, о, ахӕм рӕстӕг дӕр иу гыццыл, иу гыццыл атыхстӕн, афтӕ дӕр ӕй зӕгъон. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр тынг уарзын. Уыйбӕрц уарзын аивад, мӕ мӕ бон нал суыдзӕн аивадӕй. Гъер скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ дӕ зӕрдӕмӕ ма цавӕр дӕсныйад цыди? Гъер афтӕ цавӕр дӕсныйадӕй загътай, скъола куы фӕуынут, кӕцы дӕсныйад райсдзынӕн, зӕгъгӕ? Аивад. Ӕрмӕстдӕр аивад, нӕ? Аивады уацары стут ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр зонӕм ӕй Бела. Аивӕдты лицейы фӕстӕ Бела фӕдӕ аивӕдты колледж, стӕй уый фӕстӕ ацыдтӕ Мӕскуымӕ. Херманӕн Хеосы фӕндаджы тыххӕй бӕлвырддӕр дӕхӕдӕг радзур. О, фӕдӕн колледж имени Гергиева, зӕгъгӕ, дарддӕр сфӕнд кодтон Гнесинкӕмӕ. Бафӕлварынмӕ? О, фӕлӕ мӕ бон не сси. Фыццаг аз азы фӕстӕ, иу азы фӕстӕ ногӕй та сфӕнд кодтон, уӕддӕр зӕгъын, хъуамӕ искуы фӕуон. Афтӕ мӕ ахуыр фӕдӕн институт имени Шнитке. Филиал сын и РГСУ-йы. Ӕмӕ йӕм фӕдӕн ахуыр. Йӕм дӕр скрипка, нӕ? Скрипка равзӕрстай? Скрипка, фӕлӕ уже мӕ направление уыди народная художественная культура. Афтид педагог на артист, автор уже этнохудожественный центр. Зын ахуыргӕнӕн цы у? Мӕскуыйы сты сӕ домӕнтӕ фылдӕр. Афтӕ дӕм ничиуал кӕсы, мӕнӕ дӕхи сывӕллонау. Ам куыд у, афтӕ дӕ ничи бахъарм кӕндзӕн. Ӕмӕ дӕхиуыл тынг ӕнувыдӕй куыстай, нӕ? Белагер, дӕ кумиртӕ чи сты? Гер, мӕнӕ ӕппӕт дунейы скрипкӕйы чи цӕгъды, уыцы музыкантты куы райсӕм, уӕд афтӕ кӕмӕй зӕгъис, мӕн дӕр фӕнды ахӕм музыкант суӕвын? Ерӕй зӕгъин, Паганини иууылдӕр ӕй зонынц. Уый у се ппӕтӕй хуыздӕр. Ис дзы Ойстрах. Мӕнӕ молодойтӕй, куыд ӕй зӕгъон? Ӕрыгондӕртӕй. О, ӕрыгондӕр. Ванесса Мэй, уымӕн уже ис ахӕм современный ӕрыгон, куыд загътат, о. Имӕ Омӕ куыддӕр ӕввахсдӕр. Ӕмӕ мах нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм Белла ӕмӕ ды дӕр Теодоны ӕмрӕнхъ куыд ӕрбалӕууай. Абон та нын цавӕр уацмыс балӕвар кӕндзынӕ? Хонгӕ. Хонгӕ? Ӕмӕ дӕ хонӕм тынг зӕрдиагӕй нӕ сценӕмӕ та бафсин. Ӕвӕдза, диссаг у цард, туг куыд хӕссы, туг йе рдзон курдиат уӕлӕуыл куыд уадзы. Зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ курдиатджын уыдысты нӕ равдысты уазджытӕн сӕ хистӕртӕ дӕр. Зӕлинӕйӕн йӕ дыууӕ бабуйы дӕр уыдысты дӕсны фӕндырдзӕгъдджытӕ, хӕдзары-иу айзӕлыд арӕх хъӕлдзӕг цагъд къӕрцымдзӕгъдимӕ рӕсугъд зарӕг. Зӕлинӕ, ды Мызуры скъола куыддӕр каст фӕдӕ, афтӕ дӕ фӕндаг сарӕзтай аивӕдты колледжмӕ. Афтӕ уыд? Афтӕ, афтӕ. Дӕ ныййарджытӕ кӕд демӕ разы нӕ уыдысты, уӕддӕр равзӕрстай аивад, нӕ? Нӕ уыдысты, мӕ мады нӕ фӕндыди. Ну, ӕндӕр ахуырад цӕмӕй райсон. Исты хуыйӕгыл сахуыр кӕн, Ахуырад цӕмӕй ӕндӕр райсон, уый йӕ фӕндыди, фӕлӕ мӕхи зӕрдӕ цы загъта, мӕ зӕрдӕ ёй загъта ӕмӕ ё цы фӕндагыл ацыдтӕн, мӕ йыл абон дӕр нӕ фӕсмон кӕнын. Нӕ фӕсмон кӕныс, о. Аивӕдты колледжы куы ахуыр кодтай, уӕд уым дӕ разамонӕг уыд дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг, нӕ? Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Реуазты Симӕ. О, Симӕ уыди мӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ мӕ тынг мын амыдта. Йе куыд зӕгъон, алкӕй дӕр уарзта, фӕлӕ мӕнмӕ дӕр уӕлдай йӕ цӕст тынг дардта. Ӕмӕ-иу исты цагъд хонгӕ, йе ндӕр исты, уӕд-иу загъта, ӕрбад ма мӕ дын ӕй мӕнӕ мӕн куыд фӕнды, афтӕ рӕсугъд ацӕгъд. Тынг бирӕ мын радта, бирӕ зонындзинӕдтӕ. Гермайойы размӕ та Зӕлинӕ ды мын дзырдтай Мызуры, куы ахуыр кодтай, уӕд дын хиом дӕр уыди ахӕм хӕрзгӕнӕг, нӕ? Куыд фӕзӕгъынц, чи дын ӕххуыс кодта? Уым мын уыди скъолайы цыппӕрӕм къласмӕ куы цыдтӕн, уӕд нӕм пени ахуыргӕнӕг-иу нӕ уыди, ӕмӕ мын йом уыди ахуыргӕнӕг Гӕвдынты Райӕ. Ӕз ын царды мидӕг мӕ фыццаг къахдзӕфӕн йом ын стыр бузныг дӕн. Ӕмӕ мӕ Райӕ бакодта, клубы цӕгъдгӕ кодта. Ӕмӕ йом цыдӕр концерт уыди, ӕмӕ мӕ йордӕм ракодта зарынмӕ. Цола ӕмӕ Цъӕйдон зарыдтӕн. Йӕ сывӕллон куыд фӕзары, афтӕ. Ӕмӕ мыл уӕд Дибӕ уырымты йом йӕ цӕст ӕрывӕрдта ӕмӕ мӕ нал суӕгъд кодта кӕронмӕ. Алы концертмӕ дӕр нӕ? Алы концертмӕ. Алы ранмӕ дӕр мӕ йӕ фӕдыл ласта. Зӕлинӕ, ды абон дӕ профессионалон фӕндырдзӕгъдӕг арӕх архайыс алыхуызон къордты, нӕ? Гъер уыдонӕй тынг зындгонд Ирыстоны у рагӕй дӕр мӕнӕ Агънаты Земӕ, разамонӕг кӕмӕн у, уыцы къорд, нӕ? Земӕимӕ уже 20 азы уӕлӕмӕ ахызтысты уыйбӕрц кусӕм. Ӕмӕ Земӕйӕн фыццаджыдӕр бузныг дӕн, мӕ сывӕллӕтты мын уыцы фӕндагыл уый руаджы слӕууыдысты. Куы рбацыдысты, уӕд фыццаг Земӕ ӕркасти уыцы сывӕллонмӕ, Белкӕйыл цыди ӕртӕ азы, Таймуразыл 4 азы. Ӕз уыйбӕрц уӕддӕр кӕм фӕлӕууай, уӕддӕр сӕ цӕст уымӕн уынаг нӕу сывӕллӕттӕм. Уайтагъд сыл ӕрхӕцыди, рӕствӕндагыл мын сӕ сӕвӕрдта. Афтӕ зӕгъынмӕ йын тынг бузныг сты. Тынг Земӕ, бузныг дын зӕгъын, ныллӕг дын мӕ сӕрӕй кувын, абон сын рӕствӕндаг кӕм исты сӕ куы фӕхъӕуы, уӕддӕр та йӕм бадзурынц. Ӕрӕй бамбӕрстон, разы кӕй дӕ, Таймураз ӕмӕ Бела дӕр кӕй равзӕрстой аивады Уый сын баххуыс кодта. Лицеймӕ Нӕ йыл фӕсмон кӕныс? Нӕ йыл фӕсмон кӕнын. Йе рдӕр фӕзӕгъы мӕгыр, кӕд дам, мыййаг, ома, сфӕлмӕцыс мӕ ӕндӕр истӕуыл сӕ зӕгъын, ер цытӕ дзурыс. Лицеймӕ мын сӕ радта, Белкӕйы мын скрипкӕйыл баргъӕвын кодта, Таймуразы флейтӕйыл. Мӕ уыцы фӕндаг равзӕрстой мӕ сын бузныг дӕн. Сӕ къӕбӕр мӕ сӕ цард той руаджы сӕвӕрдтой. Бузныг, Зӕлинӕ, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ мах фидӕны кӕй ӕрӕмбырд кӕндзысты Дзускуаты бинонтӕ стыр концертмӕ. Мӕ уын уӕд мах дӕр тынг зӕрдиагӕй къухӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм. Бузныг. О, мӕ уарзон чызг, сӕ рухстӕ хурау дӕ цӕстынгас, Содзынц дӕ уындӕй мӕ рустӕ, нал фарын ӕз ныхас. Эй, содзынц дӕ уындӕй мӕ рустӕ, нал фарын ӕз ныхас. Эй, райсомӕй куыстмӕ цӕугӕйӕ ӕз дӕуыл куы фембӕлын, Амонды тынтӕ хӕрдгӕйау атыхсынц ӕвваст мӕныл. Эй, амонды тынтӕ хӕрдгӕйау атыхсынц ӕвваст мӕныл. Ма мын кӕн чызгай тӕргӕйттӕ, ма мбӕхс ме нгасӕй дӕхи, Раргом кӕн фӕлтау дӕ зӕрдӕ, батава мӕн дӕр дӕ цин. Эй, раргом кӕн фӕлтау дӕ зӕрдӕ, батава мӕн дӕр дӕ цин. Эй, згъордзӕн ныр фӕрнӕй нӕ рӕстӕг, амондджын уыдзӕн нӕ цард. Иры быдыртыл нӕ кӕмттыл хъуысдзӕни ӕдзух нӕ зард. Эй, Иры быдыртыл нӕ кӕмттыл хъуысдзӕни ӕдзух нӕ зард. Эй. Ты, красавица, поверь мне, огонек мой не туши. Ради нашей с тобой встречи я зажег его в груди. Эй, ради нашей с тобой встречи я зажег его в груди. Ради нашей с тобой встречи я зажег его в груди. Махӕн тынг ӕхсызгон у сӕ уарзондзинад Ирыстоны зӕххыл амондтауӕгау чи хӕссы, уыцы курдиатджын адӕймӕгты нӕ студийы суазӕг кӕнын. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсут нӕ равдыстыты ахӕм уазджытӕм.